Halo, halo. Ini kita mancing dulu nih, guys. Ini kita sudah sampai mana ini, Om? Sudah dekatnya Israel ini. Kita mancing dulu nih biar nggak kaliren. Nih, jobnya ntar di mana-mana. Udah nyampe jauh ini, guys. Kita mancing dulu buat makan ya. Nih. Ini danau dekat Israel, tapi danau mana ini saya nggak tahu nih ya. Ini hasil kita mancing ini. Lumayan kan? Lumayan. Kita mancing nggak pakai umpan apa-apa, kita pakai pancing jaring, guys. Lihat nih tutorial. Nah, sebelum dijegurno itu harus kita gebiar-gebiar dulu. Kalau nggak digebiar-gebiarnya dia nggak bakalan tersangkut. Kita coba lihat, guys. Kita itu jebaknya banyak, guys, nggak cuma satu. Coba kita strike yang ini, guys. Coba, guys. Bismillah ya, Bismillah, guys. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata zong, guys. Zong, guys. Belum rezeki. Kita coba lagi. Saya matikan dulu, guys. Ini soalnya ini jaringnya udah tondetan. Nanti nyambung lagi ya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen, dan onek-onek loncengnya. Loncengnya dikunekno biar aku semangat nggawe video, guys. Saya tak mancing dulu ya, nanti saya lanjutin lagi ya. Tetap di channel Amin Chopper.